Tu fewn i'r ffatri yma yn Fforest Fach Abertawe, mae siwrne y cerbydau Batman yn cychwyn. A hynny yn y ffowndri lle mae cyrff y Batmobiles yn cael ei mowldio. Maen nhw'n chwilboeth yn dod allan o'r peiriant yna, ond wrth gwrs maen nhw'n oeri cryn dipyn wrth fynd heibio'r chwistryllwr paent yma, sy'n ei ceinu yn ddu drostynt i gyd. Yn y cyfamser, mae'r darnau bach plastig welsoch chi gynne yn cael eu tywall i mewn i geg y peiriant i wneud plastig meddal. Mae hwnnw'n ei dro yn cael ei roi mewn mold arall i ffurfio corff y cwch, sy'n disgyn allan o'r peiriant yn y fan hyn ynghyd â ffenestru'r car. A sôn am y car, erbyn hyn mae'r olwynion a'r echele yn dod at ei gilydd, cannoedd bob munud, ac yn cael ei gyrru ymlaen i'r llinell gynhyrchu. Chwe merch sydd wrthi'n ddiwyd yn rhoi'r holl ddarnau bach at ei gilydd. Y cam nesaf yw sicrhau fod pob cerbyd a chwch yn gyflawn a'i bod nhw'n daclus yn yr hambyrdde. Yna, ymlaen i'r man lle bydd llawer o wahanol batrymau yn cael ei glynu wrth y modelau. Fe fydd darnau bach plastig fel yr adenydd yma yn cael patrymau drostyn nhw hefyd, mwyn i'r cychod a'r ceir edrych yn llachar yn ffenestru'r siop tegannau, fel y cwch yn y fan hyn. Ac wrth gwrs, os oes gennych chi Batmobile, yna mae'n rhaid cael Batman i fynd i fewn iddo fo'n toes. A mewn â fo, cyn i'r cwch a'r cerbyd gael eu pacio'n daclus ar gyfer mynd i'r gwahanol siopau. A dyna ni, mae'r cwch, y car a'r gweddill y cerbydau yn barod.